Ta presente, construi futuro, nos lo ta triunfador. Pa bo salud, bo seguridad y transparencia. Pa mas empleo, miho industria, pone un banda, diferencia. Di nos tur hunto, nos avansa. Si nos tur ta avansa. Ami y Cubo. Aruba ta avansa. Aruba ta avansa. Si bo stima Aruba, bo no por duda, ta MEP t'e solucion. Pa bon gobernacion y hopi mas inversion, trabou pa un y tur. Pa integridad, pa stabilidad y pa progreso, pa mas confiansa den nos finanzas, lag'e den man di hendenan honesto. Di nos tur hunto, nos avansa. Si nos tur ta avansa. Ami y Cubo. Aruba ta avansa. Damas y caballeros, bon nochi. Bon nochi cordial na nos Prome Minister, bon nochi cordial tambe na nos Minister di Finansa, Asuntonan Economico y Cultura, na tur cu ta presente y tambe na tur esnan cu ta mirando nos. Mi nomber ta Edjean Semeleer y pa mi ta un placer di por t'ey awe nochi pa conversa cu e persona cu riba caya nos ta yama Menfec, pero awe nochi nos ta bay yam'e Xiomara. E motibo di e video, e entrevistanan di awe, ta pa nos por cera conoci cu Xiomara. Awe nochi e lo bay compaña mi riba e scenario un djis aki, pero prome cu esey, nos kier pa bo mira un video di tur su logronan durante e casi cuatro añanan cu ta tras di lomba. Mi ta mi ta wak su cara pasobra hopi bia segun mi e mes no ta para keto na na tur e trabou ku a wòrdu hasí i eigenlijk tur e logronan ku nos por a wak riba riba screen pasobra mi konosé, ta un persona ku mi konosé pa hopi aña i mi sa ku e tin kurason pa pa e isla aki. Ami komo artista hopi biaha mi ta komentá na dje ku Pa mi ta masha peculiar pa mir'é presente for di momento cu un festival, un dje festivalnan nacional, varios di nan, actually tur di nan, ora nan cuminsa te ora nan caba e t'ey. E t'ey presente, e t'ey pa disfruta y como artista esaki ta algo cu nos ta aprecia masha pasobra manera cu e mes ta bisa, e ta usa un slogan desde aña 2017 segun mi, Biba bo cultura y e ta demostra cu e ta bib'é y t'ey presente semper cerca nos. Pero awor yega momento Pa mi por kombersá ku e protagonista di awenochi, pasobra t'esei ta e motibu ku nos t'ei, anto mi kier a yam'é riba e senario. Mi a wòrdu instruí awe ku ya desde e punto aki pa final, mi no mag di yam'é minister, mi no mag di yam'é Minfec, mi mester yam'é Xiomara. Dus ku aplouso di tur esnan ku t'ei presente, mi ta yama riba e senario Xiomara Maduro. Bueno, ami usualmente eigenlijk mi ta te hasta verkort su nomber tiki, ma ami ta yam'é Sio, pero riba e senario awe nos ta bai yam'é Xiomara. Nos ta bai imaginá ku nos ta den sala di un kas pa por Bon nochi. Ma bin ku mi tas awe paso gel te verschil. Aunke mi ta na kòrá pero ta gel te verschil. Hopi danki na e ekipo organisador pa e invitashon. Bon nochi Xiomara. E ta sinti straño pa den un setting asina aki yama bo Xiomara. Bo normal mi ta sinta aki den den Cas di Cultura pa mi aprecia e show, pero awe ta ami ta e show. Kende ta? No, no cu bo no ta gusta. Well, cultura bo tin cu bibe. Laga nos pone esaki, ta parti di cultura, e tradicion electoral di nos pais, ban pone asina. Corecto. Y esaki ta algo mi mi ta kere ta importante, no? Dus cu esnan cu ta mirando hopi biaha ta wak e minister para na na durante conferencianan di gobierno y kisas masha poco biahanan ta haya un bista, a mi ta yama e tras di cortina, e e bista kisas mas personal, mas humano, y ta esey ta e intencion di awe, pa nan por sera conoci cu Xiomara. Nos tur sa cu bo tin bo tin varios aña den politica, bo a Bo a a fungi pa varios aña como como miembro di parlamento y awor aki un par di aña como minister. E prome pregunta cu ami tabata kier a haci ta, bo a caba un bon estudio, bo a haya un bon trabou na Aruba, dicon bo a dicidi di drenta politica? Kico ta loke echt inspira bo pa drenta politica? Wel, bisa berdad, esaki ta El a bini for di, ban bisa for di nada, pasobra mi no ta bin, mi no ta tin aspiracion politico nunca, mi no ta bin di un famia di politica, si ta asina kinan cu mi tata tabata un persona cu semper tata tin un opinion, anto semper nos tata combersa, pero djeinan pa bo bay politica ta full otro cos. Te dia nos lider honorario, señor Nelson Orlando Oduber a yama mi, des mi tabata traha na mot, El a yama mi, ami a pensa full otro cos, bo sa minister president yama bo pa bo bay cerca dje. Ora cu mi a yega eynan, anto el a bisa mi, mi yu, bo sa, bo sa paki mi a yama bo kinan? Mi a bisa, no. E di, mi a yama bo puntra bo si bo ke bay riba lista di mep. Ami a cumsa hari, mi a cumsa hari, mi di riba lista di mep! Mi, mi di, di unda? E di, no, no, pens'é, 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 pens'é. Ke men, ya, Aru, nos a ta bezig di un evaluashon di Aruba n'e momento ei pa FATF, ke men mi mester a biaha, i mi ta kòrda mi tabata na Paris, anto telefon ta ring, sekretario di minister president. Ya, minister president ke papia ku bo. Mi yu, ba, bo ta kla kaba? Bo ta kla kaba? Pasobra, ei, mi tin ku traha e lista. Ami ta ta manera, kiko e kos ki ta? Pero anyway, long story short, mi a bin Aruba bek, mi a papia cu mi famia, pasobra ora bo drenta den politica, ta, y sigur den politica na un pais chikito, ta bo famia full ta drenta den, ke men ta, mi mester a pidi nan kico nan ta pensa. Y ora nan a bisa mi, bo sa, ya, bay, y mi ta corda semper mi tata tabata bisa mi, Dushi, Si bo ke hasi esei, si bo ta sinti pa hasi esei i bo por hasi esei, bo mester gewoon hasié. Mami a bira loko, pero e ora pero e ora nan ami mes a pensa ku wak den bida bo ta haña oportunidat. I oportunidat bo tin ku tum'é i semper mi ta kòrda palabra di mi mama, mi yu si bo ta bai hasi algu, hasié bon òf keda sin hasié. Dus esei nos a hasi. Nos a perkurá pa hasié bon. Despues di esei ba subi lista. Nos sa ku ba haya oportunidat trame pa drenta parlamento i hopi kos a pasa durante tur e añanan den parlamento. Pero si mi mester puntra bo riba un anékdota den durante bo añanan den parlamento, ta ken ta hariendo? E prome minister? E tambe tin hopi sigur. Un solo anékdota, kiko ta esun ku ta bin na mente awor aki? Bo sa, tabata tin hopi anékdota, mi presta hari kaba, pero tabata tin hopi kos sigur pa ami. Na comienso di mi politic, di, di, ban pone asina kinan, na comienso den parlamento a pasa mi algo. Anto esey tawata ta e tempo eynan cu otro politico tambe cu tawata yong, cu eigenlijk a haya ta bon pa bin trece algo di mi famia cu e tempo ey a fayece. Anto e dia ey mi a lanta para, anto mi a defende. Mi a defende memoria di mi omo. Anto e dia ei Aruba, y mi ta kere tur esnan cu a sigui politica rond di Aruba, so na Corsou tambe nan a wami maya hopi feedback, e dia ei nan a haya sa cu mi tin karakter. Y pa bo haci e trabou ki bo mester karakter, y aunke pa mi na e momento einan e tabata ta un cos, bo ta cuminsa un carera politico, bo ta cuminsa como parlamentario, Anto ta pasa bo algo asina fastioso, pero di otro banda, p'esei mi ta bisa den bida hopi kos ta pasa, bo tin ku just laga nan pasa. Anto El a duna mi oportunidat pa hende por a mira ku di mi banda mi tin e karakter, i e karakter ei ta lokual a yuda mi pa defendé mi pais tambe, no solamente mi pueblo di kual mi ta representá den parlamento, Pero tambe mi pais, na momento cu mi mester a represente hopi biaha, y el a duna e orenanan un chispa di con mi por ta. El a, el a, e ta algo cu a resalta semper, for di un principio cu ami mes cu a volg bo carera politico desde un, un comienzo, cu un di e cosnan cu ta resalta semper ta cu bo tin un opinion y bo no, bo no ta ria pa, pa vocifera bo opinion di un manera fuerte. Awor mi próksimo pregunta ta, si bo mester deskribí bo mes den tres palabra. Mi ta kere pa menshoná un di nan kaba, no? Pero kiko ta e tres palabranan ku bo lo usa pa deskribí bo mes? Wèl, pone asina, manera e slogan ku mi ta usa ora ki nan ta, Kurason. Paso pa bo hasi e trabou di polítika, komo polítiko, Pa bo hasi e trabou ki bon, bo mester gusta hende. Pa bo gusta hende, bo mester por tin kurason pa bo komprendé hende. Pasobra un hende ta bini di diferente forma, diferente karakter, nan tin nan problema, nan ta wak un polítiko no solamente komo un polítiko, komo dòkter, komo psikoloog, soshal wèrkster, dus name it, e polítiko ta esei pa nan. Anto p'esei bo mester tin kurason, pero bo mester tin kurason tambe mi ruman, pasobra kere mi den politika bo ta haya bo ku kosnan sigur ora bo bira mandatario, si bo bira mandatario di finansas, kere mi sigur den un pandemia manera ku nos ta pasando aden ki, bo mester tin kurason pa wanta tur kos ku ta bin bo dilanti, ku bo tin ku trata ku nan. Karakter, esei ta un otro kos di mi, sigur. E karakter, semper nan ta bisa ku di dia mi tabata chikito, anto nan ta tèr mi, pasobra ora mi yega un kaminda nan ta bisa, Ate, Clemancia a kaba di yega. Clemancia ta mi difuntu bisawela, parti tata. Anto semper nan tabata bisa ku mi parsé, pasobra e tin e kuiltje akinan i tambe dos kupidjosnan, pero mas ku tur kos, Nan ke men mi a liga su karakter. Dus e ta tin hopi karakter. I un di tres ku lo mi por bisa ta karisma. Ta karisma paso manera tur hende ku konosé mi di serka sa mi gusta mi gusta smile. No ta kos ku tabata ta awoki so paso bo ta bai wak potretnan di mi dia mi tabata chikito. Anto esun mas harí mes ta serio ke men imaginá bo kon e tabata ta pero no ku tempo Esei a bira algo di mi semper. Semper un sonrisa. Mi haña sa algo ku mi no tabata sa, dus ku ku tòg nan esnan ku konosé bo di mas serka, a te Clemancia a yega. Clemancia a yega. Si mi mag for di for di Xiomara su mama mi lo bai yam'é den futuro Clemancia tambe de bes en kuando. Xiomara tin vários persona ku a wòrdu aserká. Pa den nan palabra, na nan manera, splika ken pa nan ta Xiomara. Anto mi ta invitá tur esnan presente, tur esnan ku ta mirando, i abo tambe, pa nos bai mira e grabashonnan aki di tur e personanan ku ta stima bo, ta apresiá bo, i ku den nan palabra ta bai splika ken pa nan ta Xiomara. Pa mi, Xiomara ta un persona kapasitá, a demostrá esaki, loyal, ku ta hopi importante den polítika. E tin su propio opinion i ta ekspresá esaki tambe ku su karakter. I por último, su kurason ta na bon lugá. Mi ta kere aspektonan importante pa ta den polítika. Ami ta primo di Xiomara Maduro. Xiomara ta un persona hopi dediká. E ta splika hopi bon su materia. E Xiomara ta un persona ku no ta ria pa bisa bo e bèrdat na un manera hopi bon ku bo por komprondé. Dus mèt e konsekuensia, semper e ta bisa bo e bèrdat. Xiomara ta un persona hopi focus. Xiomara ta un persona ku bo por konfia den, pasobra si e bisa bo ku e ta hasi algu ku e ta bai kontrolá, e ta bai yuda bo, e ta hasié. No ta tur ora e por hasi tur kos, pero e ta hasi hopi pa, el a hasi hopi pa e pais aki. Xiomara ta dediká tambe hopi tempu na su famia, ta stima su famia masha hopi mes, spesialmente na su mama ku ta na bida, mi tanta Chida. Mi ta kere ku Chida semper ta awor kinan hopi orguyoso di su yu Xiomara. Pa mi, Xiomara ta un persona hopi humilde i kariñoso. E ta trata tur hende igual i ku hopi amor. Lokual ku mi ta atmirá di Xiomara ta ku e tin un karakter fuerte pero ku un kurason hopi grandi. Xiomara pa mi ta un persona mi ta bisa e ta honesto i sinsero. Tempu ku mi a konosé Xiomara Mi ta kere a aserká mi pa yud'el pa den su kampaña. Mi ta bisa ku mil amor, ku mil, mil amor lo mi bai yud'el. Paso Xiomara ta un persona, e tin su akadémiko, e persona ku mi ta mira ku por traha pa Aruba i komo minister a demostrá. El a demostrá esei, mi ta kere pueblo di Aruba lo ta hopi orguyoso di Xiomara. I pa mi Xiomara ta un persona, mi ta konsider'é komo, bisa mi ta su tata, pero mi ta konsider'é komo mi yu. Paso loke el a hasi pa e pueblo no tin palabra. Palabra ta hopi, hopi chikitu pa nos bis'el. Paso nos tin ku papia awe te bisa ku un momento bisa bon por kab'é. I P'esei mi kere pidi e pueblo, e pueblo, ora boso ta depositá boso voto, wak kon boso deposit'é. No deposit'é pa un kos ku bo a bisa ku bo haña un tiki kos pa aki, un tiki kos pa aya. No. Pone bo voto sigur. Anto riba Xiomara. Paso Xiomara ta e persona ku ta bisa ku Abo, bo mes, bo yu, bo nietonan, bo generashon lo mira e futuro i e futuro ta garantisa ku Xiomara por drecha e ekonomia i el a demostrá kaba ku el a drech'el na un manera hopi sinsero i honesto ku e pueblo. Pasobra nos no a spera e e pandemia ku a pasa awoki i mirando Xiomara Kon el a traha dia i anochi pa yuda ku alma i kuerpo pa traha pa e pueblo, pa e pueblo no bai sufri. I el a demostr'é. Na 2019 el a demostrá ku e por traha ku e finansas. El a bin ku un surplus basta bon ku el a yud'é, pero lastimamente ku na 2020 i mala suerte ku a toka mundu, no Aruba so, mundu henter dor di e covid 19. I awe nos ta orguyoso paso e no a laga e pais ki kai. El a lant'el te na un momento bisa ku poko poko nos por mira e futuro ku ta bin bek. I nos ta garantisa si bo pone bo konfiansa den Xiomara i nos ta mira un Aruba sigur ku su futuro Garantisa. I p'esei mi ta bisa un biaha mas, ken ta Xiomara? Xiomara pa mi ta un persona hopi, hopi amabel i mi ta stim'el meskos ta ku mi yu ta i mi ta kere ku pueblo tambe lo ta stim'el meskos ku un ruman. Paso dunando su, dunand'e bo konfiansa, Mi ta kere ku nos por logra un Aruba sigur i e futuro di nos yiunan garantisa. Esey mi ta bisa, Xiomara, danki pa tur e apoyo ku bo a duna e pueblo i nos ta mira bo e proximo minister atrobe pa e pais Aruba. Hopi hopi danki. Ken ta Xiomara? Xiomara ta mi ruman muhé chikito ku mi stima mundo. Pa mi Xiomara ta tur kos. E ta mi mi best friend, e ta mi konsehero i tambe e ta mi, ku bisa, segun wherever mi ta por ta fout òf no, Xiomara ta defendé mi all the way. Ke mi ta hopi proud di dje. Kosnan ku mi por hasi Xiomara, Hesus, mi kuminsá woki no sa kaba nunka. Nos ta masha hopi kos, nos ta mak bei ku otro. Nos ta nos ta dos ruman ku ta hopi hopi pegá ku otro. Ke men meskos ku mi por rely 100% riba dje, e por rely 100% riba mi tambe. Ora ku Xiomara bisa den promé instante ke ta kuminsá ke bai den polítika, promé reakshon mester Xiomara, polítika ta un kos masha bo mes sa e tin su konan sushi trese ku nele, pero si bo ke bo ke bai polítika mi ta tres 100% bo tras. Mi ta kere den bos, mi sa ku sigur abo por hasi diferensia pa tur e temporada aki kon kos ta bayendo kaba, of e temporada ku a kuminsá kaba. Entonces e ora mi di, wèl mi ta all out ku bo. Pues nan nos a kuminsá move aki move allá, ku ya mi a kuminsá varios hende, mi kuminsá ey bo kuminsá yuda nos, e koni unda kuminsá ora un kos ta bon tur kos ta kana den otro kai sin den otro, anto asina ku no kuminsá kana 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 mak mak men elekshonnan ku ya ku no a bai muchu bon ku nos a pèrdè af ya ku mep a pèrdè pero nos pa nos nos no wete komo un pèrdida nos wak komo un eksperensia. Anto dor di tur eksperensianan aki nos a sigui bai doorzetvermogen, anto nos sigui pa awoki ku òf ya elekshon atras ku nos a logra. Dus mi ruman ta un persona e ta hopi straight, e por ta e ta super funny, e ta un hende ku e ta un hende di tur hende, dus komo mi sinti no ta un hende pero e ta un hende ku bo por yega na dje anytime papia ku un hende, e no ta un hende ku ta bisa bo hey sorry mi tin tempu pa bo, no e tin tempu semper sikiera ta un minuut e ta tin tempu pa skucha bo pa papia ku bo, e ta un hende e ta un hende di hende, e ta un hende ku por yega drenta bo kombersá ku bo papia ku bo i esei ta algu ku masha poko hende bo ta haya ku ta asina i tambe ku edat yòn ku tin tambe mi bisa yòn pero edat yòn ku tin ku bo ta masha poko bo ta topa hende asina ku por yega serka bo papia ku bo i purba di wak wak e kosnan manera ku nan ta i sin i na bo tambe chèns pa abo mes kis no pa bin pa influensiá bo òf obligá bo òf kambia bo pensamentu no kasi no abo ta keda na bo e ora pa a bisa ok bo sa kiko No, mi ta mi ta bo tin rason of no, bo sa bo no tin rason. I kosnan ya kina sin bo bisa di mi ruman di temporada tempo nos ta nos ta chikito nos ta hopi kos nos ta maki mei ku otro. Nos dos ta kasi bisa kasi inseparabel. Ke men Xiomara bo ta on the front, ami semper ta in the back. Ke men konstantmente ke men si bo ta wak Xiomara mi ami mester son hermana. Ami ta den den of den of den picture of no den picture. Ami ta den mi ami den mi bida tambe af ya como Xiomara di chikito ka ami ami semper ta den e parti musical ke kori Xiomara semper ta un back up pa mi Xiomara semper ta tras konan e whatever ku tin e ber ke banda tin yuda nos ta all out Xiomara semper prepara pa yuda anto esei ta algo ku semper mi a admira dje i esei tambe a hasi ku tambe ku tur ku mi amigonan tur mi konosinan ta koe aprecio hopi grandi p'el. Paso Xiomara komo hende semper tin nan pa yuda, yuda nos of yuda ken ku esun mester yudansa. Kos ta ku mi pensa di Xiomara, den nos ta chikito, mi mama nos ta bisa skol, tur dia, tur mainta asina ki mama yega dal e airco pa trrr nos ta lat, nos ta lat, tur dia nos ta lat, pero eigenlijk nos ta lat, gewoon simplemente pa nos hasi liher. Anto ya, Xiomara ta lanta, Xiomara ta su prome, Xiomara, mi mama ta bisa, Xiomara lanta riba, bai baña, Xiomara ta kuminsa yora, Xiomara ta yora, Xiomara ta bai baña ta yorando, Xiomara ta sali bai baña ta yora ainda, anto ora mi ta bisa, homber Xiomara ainda ta yora, hee su kos bira pio, mas ta yora, homber ei ta la, ta skucha koki ta bai rabia pero ya. Tin mester conecta be. Pero cierto cosnan preti te nos nos ta mucha, awor na grandi nos ta mak me full otro cosnan cu ta tuma lugar y ami ta un esun cu ta bis'el gui'el tambe cierto cosnan, bis'el Xiomara bo sa cierto cos mi ta wak of cierto comentarionan tin bo sa ban haci tal approach, bin cu un otro strategia tambe. Pa ah, tin biaha mi zundr'é, oh, Xiomara tal kos dikon ta asina, ora e ta zundra mi, ya bo sa. Pero nos por zundra awoki, nos por papia malo of ya malo, ke malo, malo un palabra malo bisa, pero nos por rabia ku otro, pero den un par di minüt kos drecha. I wanneer ku nada un pasa. I i semper, i semper ta asina, semper nos por ta bisa, nos por rabia ora aki ku otro, rabia mes zundra bai òf. Pero despues cos a drecha. Nos ta nos ta cuca ney, nos ta bisa cuca ney cu otro bek y y e ta un persona na mi cu bisa bo cu e ta doelgericht. Ke men sin cu con den su cabes cu e ta bay hacié, e ta hacié bon. Nada di cuestion di con cu ta no ongeveer, no. Ban hacié bon. Y esey ta algo cu mi ta gosta di dje un mundo pasobra cu unda cabes sin den su cabes cu e ta bay haci esey, Ey, tin biaha dificil pa cambi'el, pero ya, mi ta apoy'el all the way y mirando e crece awor aki pa ta Minister di Finansa, pa mi como su ruman, ta orguyo. Xiomara ta un mucha den su tempo como hoben e tabata un mucha cu gusta baila, e tabata un mucha cu gusta lesa, e tabata un mucha cu ta gusta canta, dus semper trece alegria den cas. E ta, kon mi por bisa, Xiomara semper a dediká su mes na buki. Despues ku el a terminá Colegio Arubano, el a opta pa bai tra òf bai sigui su estudio na Hulanda. I manera ku el a gradua, el a disidí, no, e ta bin Aruba pasobra ku manera e meta bisa, e mester bai traha pa su pais. Un biaha tabata un djadumingo ku Xiomara a yama su famia hunto i el a sorprendé nos bisando ku e ta el a postulá su mes Ariba e lista gel cu ta Movimiento Electoral di Pueblo. Nos famia a keda manera sorprendí pero a la vez e tabata manera un un alegria pasobra nos conoce nos sobrina, dus nos sa cu e tin hopi potencial y nos a di biaha nos a acepta esey y nos a bay all out cune. Si mi por sigui bisa, Xiomara nos ta como tanta, nos ta masha orguyoso di dje con el a desaroya den su trabao, semper nos den achtergrond guiando e. Xiomara ta Den tur loke nan ke por a pasa, mi ta bira emoshoná, pero esei ta normal. El a tabata sa di sigui padilanti, semper ku su sonrisa riba su kara. I e tabata un hende hopi amabel. I pero mi no mi no ta mi no ke men si ku e no ta bira ora ke rabia no mi no ke men ku e no ta rabia e ta amabel tur ora e ta hari tur ora pero atrobe mi ta bisa mi no ke mira ora ke ta rabia komo tanta mi ta bisa atrobe e nos ta kontentu nos ta pidi Señor Cada momento pa gui'é, dun'é forsa, pasobra e ta hopi yòn i lokual ku el a hasi pa pais Aruba ta hopi bunita. El a traha ku alma i kurason, manera e ta bisa, i el a haya un Aruba finansieramente destrosá i e tabata tin hopi trabou. I e tabata muchu hóben, pero e tabata sa kiko e ta hasi. I p'esei nos ta bisa Xiomara, sigui ku e bon trabou, pasobra nos ta stima bo. Ami a bin prepará ku esaki pa duna bo actually. Pero mi ta wak ku bo tin un den bo tas. Paso ami si a wak e videonan ki promé kaba. Ah, ami no. Mi sa, anto mi sa ku e video aki di bo tanta lo a hasi bo hopi emoshonal. Pero mi ta contento cu toch bo tin ne paso mi bo tin make up poni. Pero ami ke bai bek na algo ku m'a skucha bo ruman bisa, e lantamento mainta trempan, e yoramento. E no a splika dikon. Bo ta mind splika nos dikon e yoramento aki? Sigur no. Mi ruman, manera el a splika, semper ami kuné ta huntu. Anto mainta, dus ora mami bin paga e airco, anto mami ta bisa semper, Eugène, no, e ta bisa, Xiomara lanta bai baña. Anto mi ta bis'é, Ay no ma, Eugène, lanta Eugène. E di, no, Eugène ta hòmber, muchu mai ta tarda mas. Mi di, Pakiko? Tur ora mi ta ta, Pakiko Eugène? Anto tur ora, anto semper e tabata asina kinan, ku ora e bai baña keseinan, anto Eugène semper ta haya mas tempo. Ke men tin biaha e mag e tempu yena mi ta kòrda ora mi stoi vakansi e mag di yena badkuip hunga ku e boto anto ami mester hasi lihe lihe anto e koi ta trario mi òf tur atardi nos ta keda na mi madrina na Oga nos ta keda einan anto nos tin ku kome anto e semper mester sinta e un banda un stul despues ami. Pasobra pa nos no wak ken a haya kiko pa kome. Pasobra e Jean semper ta haya un tiki mas ku mi, anto mi ta bisa pero pakiko e tin ku haya? Of ami ta haya sopi, anto e ta haya algo otro ku mi tambe kier. Awor te dia djawe mi ruman ta zundra pasobra tur ora ke haya un kuminda anto mi ta wak e, anto mi ta bai koe algo di dje. Awor e, ok, pasobra den mi kaso, mainta mi no tabata gusta e awa friu. Den bo kaso esei no tabata e. E awa no ta te problema, e ta ta bai p'e echo ku ami mester bai promé, anto e no, e por drumi un tiki mas, anto e koe ta ta kaba ku mi. Awor Xiomara, bo ta bo ta un persona ku ta bisa semper biba bo kultura i mi ta wak Eugène a bis'é den su video, dus ku semper bo tabata pendiente di banda etcetera. Pero awor mi ta skucha ku Helen tambe a menshon'é, dus ku bo ta gusta kanta. Mi gusta pone bo on the spot. Na 2019 den Serinoca durante mi concierto, Xiomara a sorprende mi cu un un reconocemento den nomber di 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 gobierno di Aruba. Mi a keda masha agradecido cu esaki. Henter mi ekipo tabata sa, menos ami. Anto na final cu el a duna su discurso y mi a haya e reconocemento, mi di, No, bo no ta bay sinta bek, no. Ami Pasobra mi ta a bay. subi cu e excuse. Mi a bisa bo, bo a bisa mi kibo bin haci nan? Mi di, mi a bin canta. Ma pone canta. Mi ke pone canta awe trobe, mi ma? Jesus, mi Dios. Pasobra e ta papia biba bo cultura. Mi tin gana pa bo biba bo cultura rato awor aki. Nos por ripiti e meun cancion cu nos a canta e dia ey. Jesus. Bo ta corda e letranan un tiki? Cunucu di Tin sei. planta den cunucu di sei. Tin planta den cunucu di sei. Pinda i pampuna gel, maishi grandi i kalalu. Mi kunuku tin kosecha di fruta fresko, e rekompensa di mi sodor. Dios laga semper mi por wetel. Mi e no ta ta prepará. Ban duna un aplauso p'e pida aki. E ta pone mi kòrda tambe durante e festival di Dande 2019 algu a pasa ku nunka a pasa den historia di e festival. Yen kantante huntu a kuminsá kanta Dande, nos a kuminsá banda di e bar di Kaiketio, nos a bai direkshon di esenario. Ken ta join nos? Minister di Cultura cantando un dande. Dushi. Ey increibel cos e tabata. Y mi ta haya great manera mi a bisa awor ey cu bo no djis stay. Bo presencia caba ta hopi importante den e festivalnan aki y y iniciativanan creativo, iniciativanan cultural. Pero mi ta mira cu bo bo ta disfrut'e, bo ta bib'e manera bo ta bisa. Entonces esaki echt ta algo, ami lo bisa echt di admira. Cultura bo tin cu bib'e. Esey mi ta bisa tur ora y Komo mandatario enkargá ku kultura, e mi ta kere ta e ta mas ku un responsabilidat pa bo ta einan, pa bo ta einan komo sosten, pero tambe komo hende, komo arubiano, komo suidadano, pa bo por biba bo kultura bo tin ku partisipá. Ke men ta ei esei mi tin ku bisa mi gusta un karnaval. E dor di mi tia Helen ki nan mes ke tambe gusta, el a infecta full e famia pasobra mi mi prima Swinda tambe ta einan e ko cuminsa, pero e ta dushi, e ta dushi y ami ta gusta tur cos di Aruba, mi ta namora di mi pais, desde e biaha aki mi a traha hasta un un poema, mi no ta poeta, pero e ta un inspiracion di mi curason. I mi a m'a bis'é un bia na ofisina sin sa ku Shanul ku ta yuda mi a skibié den skondí. Anto ora ku nos mester a presentá e bia aki pa dia di himno i bandera, anto Shanul di ku mi, Ah, minister, mi tin algu èkstra pa e speech. Anto mi di, Kiko esei ta? E di, No, e poema ku minister a resitá poko dia ei. Mi di, Shanul, lugar el a sak'é ful, el a skibié sin ku mi sa. Ke men esei ta paso di bèrdat. Ami ta namorá den mi pais, mi ta gusta tur kos di Aruba, su bon, su malo, pero den esaki su kultura. Mi gust'é. Mi ta gusta tambe, manera ta bisa, diferente músika di tur otro, pasobra bo malanta den un bario Playa Pabou ku diferente bisiña, Venezuela, Diferente Colombia, cultura, sí, Santo sí. Domingo, Madeira, di cada un m'a siña algo, pero m'a siña disfruta y y y carga locual ta di nos y ora m'a e oportunidad pa ta minister di cultura di mi pais, honor grandi y p'esey mi a percura pa semper t'ey presente, semper ta den dje tambe, participa Y y ora bo wak mi berdad, mi ta bisa semper, mi ta gradici Dios tur ora, mi ta gradici tambe Minister President cu a duna mi e oportunidad y confiansa pa ta Minister di Cultura di e pais ki, paso el a duna mi tambe e oportunidad pa hende por a wak mi como hende cu mi ta. Paso finanzas ta hopi strak, economia tambe ta strak, pero cultura y nan nos por a bibe anto hende por a wak mi di berdad ken mi ta. Mi a haya hopi bunita loke bo bisa awor, bo ta namorá di bo pais. Sigur. Tin mas persona ku a wòrdu grabá ku a deseá di ekspresá ken pa nan ta Xiomara i nos ta bai sigui wak e videonan awor aki. Ami komo yu di Xiomara Mi a experiencia hopi cosnan. Desde mi tata chikito, mi mama tata den campaña. Cu ora mi tatin tres aña, mi mama drenta e partido mep, como number, como number nuebe, aha. Ora mi tata chikito, mi mama tata laga mi na mi oma. Mi oma tabata wak pa mi, despues mi mama tata bin cas, e tabata wak pa mi tambe, e tabata stima mi hopi, e tabata duna mi kico cu mi tabata kier, pero mi mester a traha duro p'e. Awor aki ku mi ta wak mi mama, mi ta wak hopi ko den dje. Mi ta wak, kon yama, mi ta wak un un forsa di kandela, mi ta wak un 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 solo ku ta bria. Mi mama tin hopi pontenshal, pone asina. Mi sa ku mi mama hopi bia no ta na kas, pasobra e semper ta trahando pa sigui guia e paisnan, e pais ki pa bai dilanti. E ta guia ami tambe pa e pa mi bai dilanti. E ta stimulá mi pa mi bai skol, pa mi haya bon seifersnan na skol i pa mi sigui ku mi spòrt, kual mi ta gradisié fe ful mi kurason, danki. Mi stima mi mama hopi, anto mi sa mi mama stima mi hopi. Mi mama semper tabata un hende ku tabata gusta Bin ku hende ku fiesta asina pasa un bon. Ora nos bai biaha, mi mama semper ta riba su telefon pasobra te hasta ora e ta riba vakansi e ke guia e pais ki bai dilanti. P'esei semper mi ta gradisí mi mama, mi ta resa tur anochi p'e i mi ta gon mi ta gon wak e komo un un hende un hende gon man'e wow no por tin un hende mas asina. P'esei semper mi ta gradis'é, anto semper mi tabata stim'é. Fe desde ku mi tabata chikito, mi tabata wak-e komo e hende di mas grandi riba mundu, e hende e hende ègt gewoon un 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 strea. Anto p'esei, mami, please, sigui ku bo trabou, no worry, Dios ta guia mami. P'esei mi ker a bisa, biba mep, gel te verschil. Ken pa mi ta Xiomara? Xiomara mi konosé di tempu e Hulanda, tempu mi ta studiante. Nos a sera amistad y mi por bisa cu semper e ta un bon amiga pa mi. Mi por confia den dje, mi sa cu locual nos papia semper lo keda cune. Tambe mi por bisa sigur locual mama cu mi cu Xiomara ta su familia. Ta un hende hopi familiar, caminda su familia ta hopi importante p'e. E ta un hende cu gusta ta den famia, gusta ta den un grupo di hende positivo. I sigur algo tambe ku mi sa di Xiomara ta e ta un hende hopi ku su metanan, hopi gefocused i esei mi ta wak tambe den su estudio, den su bida i lokual semper nos ta hasi tiki joke kuné di tempu na ya, e ta un hende hopi rekto ei ma e ta rekto den tur kos, si e tin ku para un di nos, si e tin ku bira un tiki menos popular. Esey ta Xiomara. Y ya, sin lubida tambe, e ta un hende hopi amabel y atento y tambe hopi fun, ke men como amistad pa nos tine, nos ta enjoy cune. Dus pa mi, mi ta bisa cu mi sa cu Xiomara lo haci semper su best den tur situacion cu e por ta y p'esey mi ta confia den dje, sigur cu si. Kende ta Xiomara pa mi? Wel, Xiomara ta un mama y tambe un role model di conseho. Na principio, ora Xiomara a drenta politica na 2009, mi tawata scuch'e na radio y mi tawata gusta con e tawata hiba politica. Mi a cera un amistad cu Xiomara via Facebook, mandando un mensahe cu mi ta un hobe y mi ta gusta politica, pero e tempo ey mi no por a vota ainda. Anto mi a bisa el cu mi ta sostene pa e e locual cu e ta haci, pero asina mes cu cu mi no por campaña manera mi mester ta pasa cas pa cas. Anto mi ta corda un dia, esaki tabata un dia cu mi mi no ta lubida nunca mas, ta e tabata mawa riba Facebook cu nan ta bay sali for di Club Caiquetio cu un parada. Anto e tempo ey mi no tabatin, mi ta gusta politica, anto e tempo ey mi no tabatin e materialnan. Anto e ora mi di, hola bo sa kico mi mes ta bay print mi poster, anto e tempo ey mi mi oudersnan tin un pick-up, anto mi a print mi poster, pega mi bandera, anto mi a fia dos speaker segun mi di di un omo grandi di mi, anto mi a bisa el cu prestami, prestami, mi ta bay parada, mi ta bay parada. Asina mi a set up mi pick-up, plak mi posternan, pone speakernan riba dak, Aun yega cana kibra asina cu mi pick-up cu muziek, anto asina mi por a topa cu Xiomara nan, mi a bisa Xiomara mi ta bay den parada cu bo, anto e tabata un momento cu nunca mi no ta lubida pasobra e tabata asina pret cu mi mes a prende mi con a plak riba e auto, anto anto e ora asina nos por a bay den e parada cu cu Xiomara. Pero como un hende cu ta traha asina hopi cerca di Xiomara, mi por bisa di experiencia Xiomara traha hopi duro y cu amor pa su pais. P'esey mi ta pidi pueblo di Aruba un bes mas pa duna Xiomara e sosten pa e sigui cu e tremendo trabou cu e ta haciendo pa pais Aruba. Xiomara, nos ta cu bo! Ken ta Xiomara? Xiomara ta mi achterprima, pero e ta mas mane un prima ruman pa nos. Mi mane un ruman muhe grandi pa mi. Semper el a wak pa mi fe ora ta chikito. Xiomara ta e persona di mas pret cu mi conoce. Ora Xiomara cu su partner in crime Eugène yega fiesta di famia, bo sa cu bo ta bay hari te cu bo no por mas. Mi pareha su joke cu Xiomara ta semper ora nan topa otro, nan ke men, aha, here comes trouble. Paso esey ta semper Xiomara su reputacion, e ta un persona cu un caracter hopi fuerte, e sa kico e kier, e sa pakico e ta bringando y e no ta laga yun hende kite for di su meta. Esey ta e Xiomara como persona y tambe como parlamentario y despues como minister. Esaki ta loke e la demostra from day one cu el a drenta politico tambe. E ta un ehempel pa mi como un hoben profesional paso e ta mustra su dedicacion y su determinacion den tur loke e ta haci como persona y den su trabou. E ta un lider femenino na Aruba, cual mi ta haya nos mester mas di dje. P'esei mi ta spera ku e logra motivá i enkurashá mas hóben pa tuma e challenge aki, pasobra polítika no ta algu fásil i no ta e kos di mas sivil ku tin. Pero na 2009 Xiomara a tuma e challenge i el a sigui demostrá su mes from day one i mi tin hopi rèspèt i atmirashon p'e kon hopi el a logra dor di su trabou duru. Sio ta mi famia, pero tambe mi ta djis kere den dje komo un persona i komo un polítiko. Mi sa kon duru e ta traha day in day out. No ta tur ora e ta pará front and center pa tuma e elogio òf papia di loke el a logra, pero si e ta traha inkansabel tur dia pa aportá na Aruba, pa Aruba por bai dilanti. Un persona hopi kaluroso, ku un kurason hopi grandi, ku semper tin algu di bisa pa pone bo sinti bon. Pa hopi hende e ta e Iron Woman di Aruba, men fek su ekselensia. Pero pa mi e ta Sio, un persona kaluroso, kariñoso, ku semper ta pone un sonrisa riba bo kara. I mi ta pidi Aruba pa sigui sostené Xiomara, pa e sigui ku e tremendo trabou ku e ta bin ta hasi pa tantu aña kaba, sigui hiba Aruba dilanti. Komo un polítiko, e ta un persona korekto i integro. What you see is what you get. I esei ta e persona ku bo por depositá bo konfiansa den dje den e elekshon di 2021. I e no ta duda pa tuma e desishonnan ku ta nesesario pa Aruba, ounke nan por ta inpopular. E ta hasié pa bienestar di nos tur. Xiomara ta mi yu muhé ku mi ta stima masha hopi mes. E ta yuda mi den tur kos. Ora mi ta ta traha, e ta òf ma di e djasabra asina. Ora mi yega kas, mi ta haña tur kos hasí. Xiomara a hasi tur e kosnan pa mi. Despues el a el a el a bin el a kaba su skol el a bai Hulanda. Na Hulanda el a kaba su skol den kuatro aña manera ku el a mester ta el a el a kab'é. El a bin Aruba e di ku mi, Mami, awor mi ta buska un trabou pa yuda mami den kas. Mi di, Oke mi yu, ta bon. Mami ta kontento ku bo ta hasi koko na manera ku mester ta. El a bai Hulanda, den kuatro aña el a pasa tur kos. El a bin Aruba, e di ku mi, awor mi ta buska un trabou pa mi traha. Anto el a bai find out na gobièrnu, di biaha el a haña trabou, nan ke a p'e kusa di biaha. So ami ta traha, e ta na kas, e me ta hasi kas limpi, Tin bia e ta kushiná un kuminda, tin bia mi ta gust'é, pero mi ta bis'é ku no e ta bon. Mi ta si pa djis pa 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 no kaba no no kab ku nan bisa no kaba su gusto. Si ta gusta esei, anto e semper e ta e ta e ta hasi tur kos pa mi. E ta sa e ta e ta haya riba weis, e ta bisa mi mai ba dal un reichi. E ta bai cu bai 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 dal mi un rechi, djei e ta bin cas, nos a sinta combersa. Semper su mama ta amical cu mi. E ta para ariba un banki, anto e laba tayo. E ta chikito. E ta laba tayo, e ta haci su cos. Masha amical ta ta, di nada bisa di djele. Di biaha mi dja saba asina, E e e e tata tin di bai bai hasi kal kaki kos mi no ta lag'é na kas mi ta bai ku e trabou anto e ta bai na e trabou anto e ta bai e ta para para pa kaitá pa na kaha òf sino no manera nos ta traha manera den un lugá nos tin un lugá di oro anto un biaha mi a wak Xiomara hinká den un lugá di oro mi a bisa no mi ke den un lugá di oro mi a yama e mucha muhé mi di ku no laga Xiomara traha e kos ei. Paso en sa di nan, ok? E ora e ta e ta bin e ta manera yora paso mi ta laga e traha. Pero semper su mama ta druk. El a hasi tur kos pa mi. E si no tene di mi, e ta yama mi na telefon, Mami, mami ta bon? M'a bis'é si, mi yu, pakiko? Paso mi no tene di mami, mami yama, mami nada, mami ta ok si. M'a bis'é si. E ta bisa mi, Mami, Mi ta bin buska mai mas largo nos dal un rechi. Asina semper e ta atendé ku mi. Unda nos a gusta bai hasi kompras. Xiomara no ta a lanta den un famia, su ma mi mama ta un señora ku no mishi kuné. Mama di su tata ta un señora pió. Esei ta pió. Awor Xiomara a èkta algu di nan tambe. I ora mi ta bisa esei, mara abo si abo ta man so so inda i mi mama. E di mami asina hende mester ta. Hende papia ku sokete bo tin di konosé di biaha. No sinta no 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 e no sinta ku boka será. E ta bisa mi. Di Xiomara, mi ta hopi orguyoso ku e trabou ku mi yu ta hasi i hasi bon. Clema, Clemancia, Clemancia. Clemancia, pero bo tin Shon Ida? No, Cho Inda ta mi wela, dus ta yu di Clemancia. Ai, mi mama. No, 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 ey, ta generaties tin ki yu. Bunita storia, y mi ta kere e ta e ta yena bo di di inspiracion vooral pa wak bo yu papiando, Hopi bo yu bunita, papi. mencionando kico bo ta significa p'e, pero cu e ta consciente tambe di kico ta e trabou cu bo ta haciendo pa pais Aruba. Y djey pa mi wak cu bo tin e dicha di ainda tin bo mama na bida y tin tin e apoyo, tin e sosten, mi tin masha gana di bishita y conversa cune pasobra mi sa ta hopi storia tin di conta di bo. E ta gusta conversa tambe. Si no? Sigur cu si. Awe nos por a mira varios persona dunando, personanan cerca di Xiomara su curason cu e ta aprecia, cu e ta stima y cu ta stim'é, cu ta apoy'é. Ku a duna di nan eksperiencia, di nan banda, kiko, ken pa nan ta Xiomara, dikon Xiomara ta sendo importante den nan bida. I i tur video tin tin nan kosnan ku nan ta bisa ku ta resaltá. Manera mi a bisa awor, ami konosé bo vários aña, pero tin vários kos ku mi a skucha awe ku mi no tabata sa i i ku mi a haña masha great pa skucha. Pero tin un persona presente, na prinsipio, obvio mi ta saludá ku protokòl, pero mi ta bai puntr'é si mi mag di no yam'é ku protokòl riba e senario. Mi mag? Sí? Ok. E ta deseá di hiba algun palabra paso e tambe ta deseá di kombersá i por konta nos su perspektiva. Ken ta Xiomara? I ku aplauso di tur hende presente mi ta yama riba e senario Evelyn Wever Croes ku tambe ta ei presente awe pasobra riba su petishon mes el a pidi pa e tambe por duna di su banda no solamente komo un kolega polítiko pero tambe komo un amiga di Xiomara ku nan tin asina hopi aña trahando huntu. Bin, bo join nos. Ami ta yama Eve, pero awe nochi mi ta yama Evelyn. Kon ta Evelyn? Bon tardi. Danki pa pa tei huntu ku nos. Ora ku mi a skucha di e petishon ku bo tabata deseá di tei pa pa bo tambe duna un tiki di bo banda, bo perspektiva, mi haña prèt awor i ora mi a hasi pregunta di anékdota kon bo a kuminsá hari den parlamento. Boso ta hopi aña boso tin komo kolega den e mundo di polítika. Pero eigenlijk e ta resaltá komo dos hende muhé den polítika, so algo ku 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 bo prima a bisa, bo achterprima, pero bo prima, so mi ta wak ku boso ta manera famia hopi serka, ku boso ta e ta deseá di wak hopi mas hende muhé lider den polítika i den boso kaso boso ta influensia nan pa e hende muhé riba e isla, espesialmente e hóbennan ku tin aspirashon pa por yega na e plataforma ei pa por efektuá kambio. Pero den bo kaso Evelyn, bo a eksperensiá Xiomara asina hopi aña, desde 2009. E promé biaha ku e tabata riba lista, tabata bo promé biaha komo lider di mep, no? Mi promé biaha riba lista. Riba lista, pero despues bo bira lider di mep. Pero sí den parlamento, sam sam eigenlijk. Kon e eksperensia ta? Kiko kiko abo por konta di Xiomara? Wèl, naturalmente pa mi ta un honor grandi, un plaser di ta akinan. Xiomara ta ma tende eigenlijk tur loke wòrdu tresi dilanti durante di e grabashonnan, esei ta Xiomara. What you see is what you get, un hende fuerte, un hende ku kurason. Nos a kuminsá huntu na 2009. Ami a drenta politika un par di luna promé, sí, ami sí a lansa na mei kaba, anto Xiomara a wòrdu lansá dia nos a entregá lista. I mi mi a topa Xiomara un biaha den un reunion. Nos tabata tin un reunion ku ku Nel e tempu el a yama nos tur i Xiomara bin sinta patras aya, pero e bisa muchu. Despues dia ku nos a lansa nos a entregá e lista e ora nos a wak number nuebe, Xiomara Maduro. Mi ta kòrda kla kla, nos tabata hopi hende e dia einan, masha hopi hende. I mi no haña un chèns ni pa saludá Xiomara, mi no tabata konosé Xiomara. Anto ta un señora di di un korant. Wi e Xiomara Maduro, wi e Xiomara. El a bira tur nervioso ku tin un hende den top dies ku e no sa ken e ta. Anto i ora tur hende a kai riba dje, ken ta Xiomara Maduro? Pero mi ta kere den kurso di diesdos añanan ke el a demostrá ken e ta. Un hende firme, un hende duru. Nos a pasa den hopi kos, nos a pasa den, nos a hari hopi, nos a yora hopi, nos a kunsumí hopi i nos a selebrá hopi. I i e no ta fásil komo hende muher den peliku den polítika. Nos a nos a enkontrá un situashon difísil, dos hende muhé, kasi mi por bisa mucha muhé, paso bon nos ta hende grandi pero den polítika nos ta yòn yòn. I mi no sa si Xiomara tau tin hopi experiencia den public speaking ke kone, pero ami no. Ke men nos prome tempo, nos ta skibi tur kos riba papel, nos ta lesa tur kos for e papel, anto ta ku tempo bo ta laga e papel los i awor ta bai mane sin problema. Natural. Pero no, e tabata un tempo hopi particular. Mi ta, ami ta, ami ta kere firmemente ku tur kos den bida tin un proposito, tur hende den bida tin un proposito. Den e kaso ke nan Xiomara su proposito den politica. I e ta kaminda ke mester ta. I mi ta kere tambe tur hende ta drenta bo bida ku un propósito. So mi no por imaginá mi den polítika sin Xiomara. Nos ta ta dos hende muhé i en todo kaso Xiomara ta ta steun mi masha hopi mes i esei a hasié mas fásil pa atendé ku tur e retonan ku ta bin. Otro koleganan tambe. Tur kolega ta steun otro. Pero ora ku bo tin un hende muher ku ta steun bo, e ta un poko diferente ku ora bo tin kabayeronan ta steun bo. Sí, mi por imaginá. Bo a menshoná, Evelyn, ku boso a a kunsumí hopi. Mi mester ku boso konsumí den parlamento, sinta den algun reunion den parlamento. Boso a hari hopi, boso a yora hopi. Ta momentonan ku nos, den pueblo, no ta mira. Mi no ta bai puntra bo kua momentonan ei ku boso a yora, pasobra mi ta kere komo ser humano pa bo yora ta mas natural, ta mas normal. Hopi biaha pueblo no ta expect esei di polítiko, ni pueblo no ta komprondé ku boso tambe ta ser humano i ku boso tambe tin sentimentonan manera nos, ta djis ku responsabilidat boso tin hopi mas grandi ku nos, pasobra boso ta gobernando full un pais den nos bienestar. Si bo mester konta mi, boso mi sa ku tin hopi anékdota, algu sumamente kómiko, asina, e otro Xiomara ta kuminsá hari. Algu sumamente kómiko ku den último añanan aki a sosodé. Kiko ta bin na mente? Dal. Ta wapo, paso e tin lista por ta pensa, pero kua mi skohe? Bo sa ku Xiomara ta por hasi semper hopi bon. E palabranan tambe ku tin full vokabulario kla ku nan pa sali ora algu pasa. Anto ami ta keda wak di unda bo a saka tur e palabranan ei. Anto on point. Duro, zundra, anto gabinete. Anto esei ta un don inkreibelmente grandi. Inkreibelmente grandi. Mi ta kòrda un biaha Xiomara a tabata den un diskushon, tempu nos den oposishon. Den un diskushon ku un ex-minister. Awor ta ex-minister, tempu ta minister. Anto, bo tabata tin, esaki no ta kómiko, pero mi ta menshoná. Xiomara tabata ta un punto, tabata un sentro di hopi krítika dor di nos oponentenan, pero krítika di bullying. Nos no pa su kontenido. Pa su kontenido no por kita. Pero nan tabata bully Xiomara hopi, riba peso, riba kon ta papia, stem, ta bende piská. Mi ta kòrda tabata tin parlamentario na tempu ku ta sostené gobièrnu, femenino. Ku momento ku Xiomara yega, nan ta kuminsá hasi chercha, wanta duro, e flur ta tembla, ta E bo pasa olifante. Den e porta. E bo pasa den Flur porta. tambe tembla. Nan ta bisa duro. Dus Xiomara tin basta mas peso ku tin awo. Anto nan ta tenta echt hopi gemeen. Anto ta drenta ku smile mas grandi, smile ta bira kada biaha, unda e ofensanan ei dal e. Mas e ta smile. Sierto momento el a bisa un di nan, bo por baha peso, bo ta kere bo ta bira bunita. Pero ami tin di mi mes i mi ta keda bunita. But let me bai back pa minister, ex-minister. Kuestion ta, ku nan tabata insultá Xiomara, insultá Xiomara, nos turno, pero e anto el a bisa, ta kon b'a bis'é, b'a bis'é ta na bo dos pianan mi ta weita ku bo ta un hende. Anto ami ta wak e, anto mi ta bisa, unda bo ta saka tur e palabranan, ei, bo sa on point. So básikamente, Esei ta un dicho di mi difunto wela Chu Inda. Ami semper ta gusta usa dicho, mi no sa, mi ta gusta esei, anto el un biaha, a ku hende a trat'é hopi malo. Anto e ke men pa e no kontest'é malo back, el a bis'é la wak esaki di manera na bo dos pia mi ta wak bo ta hende. Ke men e nan ta kla pe, bo ta. Mas e tipo di kos, né, e ex-minister, a ex-minister ku wak e no a komprondé at all ku Xiomara bisa. E no a komprondé at all ku Xiomara bisa. Pero henter Aruba a komprondé. Pero hende ku sa hari, hende la sinti malo. Kiko boso, pasobra, esaki ta algu ku mi no tabata sa, dus bayendo back na flur ta tem, o ami ta un persona ku ta admirá i honra hende muhé masha hopi mes, i mi ta admirá ku tin hende muhé den polítika, i mi ta deseá, ami mag di duna mi opinion, by the way, mi no ta un periodista, mi ta deseá di wak hopi mas hende muhé den polítika. Boso ta ehèmpel, boso ta influensia pa nos tur, boso aktitut, boso, loke boso ta hasi, ta reflehá back afó, etc. Pero, mas riba e ser femenino den komunidat. Di kon ta siendo importante pa boso sigui den polítika i toch sigui influensiá esnan afó, e hende muhénan afó, pa tambe join den polítika? Di kon boso ta kere esei? Mi no ta kere mi por imaginá mi un gobièrnu di Aruba ever sin hende muhé den dje. Si nos komo hende muhé ke wòrdu representá, mester tin hende muhé den gobièrnu. Dus, ami ta kere tin balanse entre hende hòmber ku hende muhé, pero no ekskluí hende muhé. Mas kiko ta pasa? Tin algun hende hòmber ku sí ke ekskluí hende muhé. Djora nan ta rekurí na insulto, na trata bo mahos, trata bo baho. Kere ku bo ta bai, pero no se keda. I manera mi ta bisa bo, Xiomara, kada biaha nan zundr'é, nan insult'é pa kalke kos, e smile ta bira mas grandi. Anto bo sa kiko esei ta? Esei ta e forsa ku e tin interno, ku el a haya naturalmente di su mayornan, ku ningun hende por kibra bo. Ta bo ta permití un hende kibra bo, i e ningun hende por a kibr'é, den ki sirkunstansia ku bo por ta. Den boso trabou, vooral den ultimo aña aki, pandemia a dal Aruba hopi duro. Mi ta imaginá situashonnan hopi difísil pa boso mes, pasobra boso tambe tin yu, boso tambe tin famia. Kisas boso no ta para keto na kombersá ku otro tokante e apoyo ku boso ta duna otro, e sosten ku boso ta duna otro. Kiko Evelyn abo ta deseá di bisa Xiomara awor aki ku kisas bo no ta bis'é durante oranan di trabou? No, ta bèrdat, nos no ta haya e chèns ei. Nos ta kombersá sí. Nos ta hòrta shòrt tin biaha sa klèts tambe, tin biaha mardugá na telefòn tambe. Bo ta drumi by the way? No, danki Dios nos no ami no Mentres sa drumi su hopi. holoshi ta Jesuse, e ta kumsa kana den mardugá. E ta. Ami danki Dios no mester drumi hopi ora. Mi Ok. por drumi un par di ora so. Ami loke bisa Xiomara danki. Danki p'e sosten. Mi ta kere mi tambe siña hopi. Nunka naturalmente loke ku bo tin den bo natural di di duna hende palabra bèk den forma esei no. Pero e sosten si. E atrobe nos tabata ta den un e ta e ta un mundo hopi di hende homber, anto ora bo tin sosten di un otro hende muher e ta yuda hopi. Nos ta nos ta bai guera ku otro literalmente, mi ke men mi ke men no guera ku tanki guera ke kone ku ku arma, pero ora bo tin ku bai den negosiashonnan, ultimo ku negosiashonnan ku Hulanda, mi ta kere esei ta ta e parti mas difisil den e e Deal ku e pandemia tabata tin su retonan, pero deal ku Hulanda tabata ful un otro situashon ku mester mester a haya atenshon. I einanan tabata tin biahanan di frustrashonnan grandi ku mi ta kere ta nos dos so ta komprondé otro i Dios so. konsehero di di Xiomara ku ta yuda yuda Xiomara i yuda ami den esaki ku ta Nilo Swan. Pasobra no ta fásil, no ta fásil. Ok. Wel, danki Evelyn pa ta hunto cu nos un rato pa di bo perspectiva tambe conta ken ta Xiomara. Y y ami lo bisa p'e temporada cu boso ta sigui den politica, sigui ta un ehempel p'e hende muhernan y e amistad cu ta refleha, no? Nos no tin otro eigenlijk di ni puntra, e ta refleha y y sigui ta e e influencia positivo ey riba nos tur, pero specialmente riba e hende muher. Masha masha danki, danki pa e oportunidat. I mi kier dirigí mi un rato na tur esnan ku ta siguiendo e programa pa sa ken ta Xiomara. Mi ta kere ku kinana bo tin un persona ku ta bal e e ta manera ta bisa literal bal bo peso den oro. I mi ta kere ku Aruba ta hopi hopi bendishoná di tin un hende muher asina firme, asina fuerte den un posishon asina. I ohalá ku bo ta keda hopi mas aña den polítika, ora ami sali for e polítika i mi ta na kas, Mi ta zoya den mi stul i zoya, mi por wak bo ta dirigí nos pais ainda. Masha, masha danki. El a tir'é. El a tir'é, pero den serio tin'é. Danki, Feliz. Danki, Yves. Nos tin un video hopi special prepará pa bo tambe disfrutá di dje. I e video aki ta titulá Ku Kurason i Karakter. Ban disfrutá di dje. Mi mama ta di Paradera y mi tata ta di Santa Cruz. Nan trabou a trece nan playa. Mi a nace y biba na Dakota y despues nos a muda bay Playa Pabou. Einan mi a lanta den un bario masha dushi, na unda taotin un desversidat grandi di rikesa kultural, un bario yená ku hendenan di vários parti di mundo, hopi kaluroso i alegre. Esaki a hasi ku for di mucha m'a siña apresiá, balorá i respetá tur hende i inklushon a bira importante pa mi. Mi ta bin di un famia humilde i trahadó. For di yòn mi a haña e ehèmpel di mi mayornan di trabou serio, duru i responsabel. Nan a inkulká den mi norma i balornan di bida i siña pa mi por stima mi hendenan i mi pais, pa keda semper aktivo, lesa hopi pa mi por ta bon prepará i perkurá pa semper mi por tin mi propio opinion. Despues di a terminá mi estudio primario i sekundario aki na Aruba, mi a sigui ku mi estudionan na Hulanda. Mi a studia Management Economie en Recht na Hogeschool van Arnhem en Nijmegen i despues m'a sigui ku mi estudio na Universidat di Groningen den Lei Hulandes ku spesialisashon den negoshi i einan mi a optené mi título di Meester in de Rechten. Poko mi tabata sa e tempu ei ku mi lo kambia mi karera komo un funcionario di maneho na mot pa un karera polítiko. Pero mi ta kere ku ora e oportunidat den bida a presentá, bo mester gara esaki ku dos man. P'esei na momento ku eks minister president señor Nelson Orlando Oduber a aserká mi persona, mi a aseptá e reto. Mi ta konvensí ku mi por hasi un diferensia riba e tarima polítiko i manera mi mama semper a bisa mi, Ora bo hasi algo, hasié bon òf keda sin hasié. I hustamente esei nos a hasi, nos a purba pa hasié semper bon. Na aña 2009 mi a bira parlamentario di pais Aruba. Akinan mi a asumí e funshon aki ku hopi honor pa representá mi pais i asina e orenan tambe kontribuí na e kambio den polítika na mi pais. Mi ta tuma mi trabou hopi na serio. Un trabou ku mi ta desplegá ku disiplina i ku un amor grandi pa mi pais. Mi ta laga mi stèm resoná, pero mi ta usa mi pèn tambe pa mi por mantené pueblo informá di tur e trabounan ku mi ta hasi. Mi ta kumpli semper ku e meta pa mi por representá mi pueblo na e mihor manera i tambe pa na tur momento sali na nan defensa. Na aña 2013, pueblo brinda mi un konfiansa mas grandi pa asina representá nan komo un parlamentario di pais Aruba den oposishon i mi a logra haya nuebe biaha mas hopi voto. Un honor grandi. Mi a sirbi pueblo dignamente i na 2017 a bolbe konta ku un konfiansa aun mas grandi den voto. E biaha aki mi a logra huramentá komo minister enkargá ku finansa, asuntunan ekonómiko i kultura di pais Aruba. Mi a hasi e trabounan semper ku disiplina i seriedat i mas importante mi a hasi e trabounan ku kurason na bienestar di nos pais. Ora mi lanta mainta, Un sonrisa riba mi cara mi ta bay mi trabou paso mi sa cu mi ta traha cu amor pa e pais aki. Mi sonrisa ta alimenta mi alma cu apesar di tur locual e retonan cu nos tin cu pasa den dje mi sa cu nos mester mantene nos alegria paso esey ta nos forsa pa surpasa e retonan diario cu nos tin den bida. Mi ta namora di mi pais, mi stima Aruba y su hendenan. Mi ta traha duru huntu ku otro kolega ministernan. Nos a atendé hopi reto. Nos a atendé ku krisisnan ku otro gobernantenan nunka yega di atendé kuné. Den e bida aki bo mester tin karakter fuerte, kreatividat i kurashi pa tuma e desishonnan difísil pero sumamente nesesario pa asina por yega na solushonnan ku ta yuda e bienestar en general di pais Aruba. E periodo tras di lomba ta pone mi realisá kuantu nos a hasi pa por salba bida di hende i ekonomia di nos pais. Un trabou ku m'a hasi ku hopi kurason i karakter. Ta Dios so sa kuantu trabou nos a hasi. Mi ta apresiá e konfiansa ku pueblo ta brinda mi pa por sirbi nan. Ku perserveransia, determinashon i honestidat, mi ta kumpli ku e responsabilidat grandi di sirbi pueblo. Mi ta un Arubiano orguyoso, ta gradisido di por traha tur dia pa progreso di mi pais. Mi tin un vision pa un Aruba fuerte y resiliente. Cu bo sosten nos ta sigui avansa pa asina tur hende por tin un bida digno cu oportunidad pa desaroya nan propio potencial. Ami, Xiomara Janira Maduro, candidata numero dos riba e lista di Movimento Electoral di Pueblo, ta kla pa sigui traha ku kurason i karakter pa nos pais. Sí, no? Ma hopi nice. Ma, ma mirando e video, mi, mi, mi ta yega eigenlijk na e, na e pregunta ku, ku mi kier hasi. Ku bo mester tin karakter fuerte, bo menshoná den, den, den e video, bo mester tin kreatividat, pasobra ta hopi solushonnan i otro tipo kisas di, di perspektiva bo tin ku duna na diferente situashon pa, pa por yega na e mihó solushon. Na mart 2020, pandemia a dal Aruba. El a afektá nos tur di un manera of otro, algun mas ku otro. El a afektá nos ekonómikamente, finansieramente, mentalmente el a impaktá nos tambe. Kon el a impaktá Xiomara Maduro? Wèl, bisa bo bèrdat, sigur e momento ei niun hende ta prepará bo p'e. Un krísis ta bini di e magnitut ku e ta. E ta bin sin un manual, ke men no tin ningun otro hende ku bo por puntra algo kon pa bai atendé, paso e no ta eksistí. Ke men. Paso bo a menshoná, sorry ku mi ta kòrda bo, bo a menshoná ku huntu ku bo koleganan eigenlijk boso mester a deal ku un krisis ku pais Aruba hamas a a a eksperensiá. Ni mundu. N'e nivel aki hamas. Na 85 mi ta mi ta kòrda Ku ku ta wòrdu bisá, bo sa ta tin krísis tempu, pero a manera esaki, segun ami, nunka. No. Esaki ta un krísis ku ta transendé tur lokual nos komo pais a yigi pasa. Esaki ta un krísis tambe ku ta transendé lokual ku mundu a yigi pasa den dje. Anto abo ta e minister enkargá ku finansas i ekonomia di bo pais. Kaminda ku pa promé biaha den nos historia, nos fronteranan ta sera kompletamente. Kaminda bo ta wak bo dilanti ku mas di 60% di e pueblo trahadó, dus e e hendenan ku por traha, ku ta forma parti di nos forsa laboral, ta bai keda ku sero florin. E koe ta hasi un impakto ku bo komo hende, by the way, mi a subi hopi peso un aña, shete kilo, e koe tene mi No worry, mi tambe, na mi tambe. werki, pero anyway. Parti serio di dje ta, so mi ta bisa, na spañol ta bisa reír para no llorar, e ta duru. Anto, kiko el a siña mi ta, pa mi personalmente, na e momento ku tabata ta e momento di mas duru pa mi, dus na momento ku bo ta bay bisa ku ey bo sa, bo ta fligi, no? Anto mi ta kòrda, pasobra mi ta gusta skibi, Anto den mi notebook abou tabata tin un frase, anto e ta bisa, Be still and know that I am God. E frase ei ta e frase ku mi ta bisa ku a duna ami e pas den mi kurpa, e trankilidat pa por a sigui asumí tur otro reto ku a bin, pasobra no ta un kos, un ta krísis o ta ta yen di krísis pareu, pero el a rekordá mi ku mi ta hende, i el a rekordá mi ku Dios tin ku hasi e resto. Abo ta un simpel persona ku hopi responsabilidat i ku Dios tin su manera di hasi su kosnan ku nos no ta komprendé, Pero e no lo bai duna bo un karga ku bo no por karga. Anto esaki ta lokual e tabata tin pa ami, i awor akinan el a mustra mi, i ku e frase ei el a kòrda mi, ku mi tin ku para keto i mi tin ku realisá esei. Anto pa mi esei den e pandemia aki tabata ta algo ku mi ta bisa, Tur crisis un banda, tur cos un banda, pa mi e tabata ta un momento cu tende nos tin cu para keto como hende y sa cu tin Dios. Y Dios ta esun cu ta maneh'é y p'esey tur dia, p'esey tambe ora mi papia hopi biaha, mi ta bisa Dios so sa cuanto cos nos a pasa, pero tambe ta Dios ta esun cu ta duna nos e sabiduria, E pasenshi, e forsa pa nos por hasi lokual ku nos ta hasi. Mi ta gradisié tur dia p'esei. Durante Durante e añanan ku bo tabata minister, bo ta minister, mi ta kere pandemia a impaktá bo, tòg wèl ku ta algu ku lo keda ku bo pa semper, e eksperiensia, e lèsnan, kisas kon bo a krese komo persona. Um, y, y den gobernacion mi ta imagina tin hopi ratonan menos, menos placentero, ratonan negativo, pero nos a cuminsa anochi eigenlijk cu videonan di logro tambe, pasobra bo ta traha cu meta y bo ta traha pa por toch wel logra cosnan positivo pa pueblo di Aruba, pa pais Aruba. Mi ta imagina cu, cu pa bo tur ta special. Pero cua ta, segun bo, e, e logro cu mas ta yena bo cu orguyo? Of un di nan cu mas ta yena bo cu orguyo di, di bo trabou? Bo sa tin, tin hopi, tin, tin, tin hopi cos cu bo ta, um, bo ta um, hopi contento cu nan. Pero locual ta yena mi curason tur ora, anto um, cu ta duna mi hopi orguyo, ta ora Aruba wordo evalua, anto nos ta sali bon for di dje. Ke men ta un par di biaha nos tabata tin evaluacionnan, anto mene mi ta bisa hendenan en e kora bon abo ta representa bo pais, anto y bo sa con bo pais ta para, anto pero ora cu bo logra toch pa bo por tin un bon evaluacion pa Aruba, ora cu por ehempel un Fondo Monetario Internacional saca un rapport den cual nan ta bisa cu nan ta mira cu gobierno a trata hopi lihe y el a salba bida y economia, dus bida di hende y economia di bo pais, wak bo ta traha den e cos ki tur dia, pero ora cu nan pone cos y preto riba blanco anto bo lese, anto e ta manera, wow Dios danki, bo a haci algo pa bo pais, wow mi por bay, mi por bay unda cu ta, pero e ta preto riba blanco pa posterioridad. Ami tabata einan y mi tabata sa cu mi trabou duro y no solamente di mi, di full ekipo rond di mi a logra esey, anto nos a logra pa pais. Esey pa ami ta e logronan cu ta touch mi curason. Nice. Bo a menciona cu bo ta gusta skibi y durante e campaña aki, claro, bo mester tin material pa bo por comparti, pa hendenan por conoce bo mas di cerca. E inisiativa aki ta un di nan, di ku bo ekipo a hinka den otro, pero tambe a a mira ku tin un revista. Un revista ku eigenlijk a nase for di bo mes un pen. Nos ta bai present'é un rato pa Jamie hasié un par di pregunta tokante e revista aki. Esaki mi ta imaginá ta ta algo ku bo lo partí rònt, konsiderando e situashon tambe ku ègt no no por bishitá kas manera mester ta, manera ta kustumber eigenlijk. E idea nase. Di hopi tempo, dus mi ta bisa semper y e den tin un capitulo tambe cu ta bisa un politico ta su stem y su pen. Ke men un politico tin cu papia, pero e no por keda na papiamento so, e tin cu skibi tambe, literalmente skibi articulonan pa informa e pueblo, pero pa bo por sirbi tambe bo mester skibi contenido ke men bo tin cu prepara bo mes tambe, mi ta bisa semper intelectualmente pa cu e parti akinan. Un di e cosnan cu semper mi a gusta haci, cu mi ta gusta di e trabou akinan ta splica hende. Mi tin cu bisa bo den e buki mi ta skibié tambe den e revista cu un biaha nan a yega di chercha di mi pa motibo ta cu mi ta splica hopi simpel. Anto nan a cuestiona si di berdad mi ta un universitario pasobra mi ta papia mucho simpel, anto mi ta splica mucho simpel. Anto mi ta corda e dia ey, anto m'a splica e hende, m'a bis'el escucha mi. Ta paso mi ta universitario, mi ta comprende, pero mi ta kibr'e na e manera di mas simpel pa e alma di mas simpel den pais ki por comprende, paso si e comprende mi, e resto di e pais ta comprende. Bo no por sirbi hende si nan no ta comprende kico bo ta bisa. Anto importante tawata ta, dus den esey, cu esey den mi cabes, anto e conan cu m'a pasa den y sigur e pandemia aki ta pone cu mi sa caba cu mi no por bay yega cas di tur hende, pero si mi por haci ta, mi por skibi mi storia. Anto m'a skibié den, cada un ta di mi pen, ke men poco poco m'a m'a skibiele, pero na un manera no ta cos largo, no, just un tiki, Pa bo sa di unda m'a bin, ken mi mama ta, ken mi tata ta, ken mi, di unda nan ta bini, unda mi ta, mi ta mucha di pabou, anto mi ta splika eiden e voto di konfiansa, paso pa hendenan sa ku ora m'a kuminsá ku 260 voto, di kual mi ta gradisí nan te dia djawe, paso ta sinku siman di kampaña, Anto djei mi ta den oposicion, m'a haya nuebe biaha mas hopi voto. Mi no sa si tin un otro politico na Aruba yigi logra esey, pero e ta cerca mi. Mi tin un parti tambe di detaye, anto den e detaye tambe lo bo lesa mi storia cu number nuebe. Y asina tin mas cos, ke men door di e revista bo ta sera conoci cu mi. Cu Xiomara, como e hende cu mi ta, paso mi ta bisa tur hende, na fin di dia e politico ta un simpel hende cu hopi responsabilidad. Y ta un conversacion cu nos dos tabata tin kisas dos aña pasa, cu mi a bisa bo, bo sa, segun mi e hende no ta para keto tur ora na cu e politico tambe ta hende, dus laga nan wak un tiki tras e cortina, mi ta e nice cu ta haciendo esaki, pero tin varios manera tambe cu no solamente via revista, pero riba e plataforma digital, ku hende por por sera konosí ku bo i kisas keda den kontakto pa asina haña informashon. I awe nos ta anunsiá ku Xiomara tin su wèpsait, xiomaramaduro dòt kòm. Esei tambe nos tin un video di dje, ban wak e di biaha ora aki. Xiomaramaduro dot com. Eso. Y mi Un ta wak aplauso tambe pa mi cu team. Bo tin bo Facebook page, bo tin bo Instagram, bo tin bo YouTube. Pero bo ta bai tin bo TikTok page tambe of no? Mira ki nan a bisa mi caba cu mi mester un TikTok, ami di ay tata, nos ta bai p'e no worry. E ta mi plataforma favorito, dus lo ta great pa wak riba, I don't know, cantando, bailando, haciendo challenges. Pasobra conversando cu algun persona den mi propio famia, anto mi ta puntra nan ki bo ta pensa di e politico eigenlijk mustrando mas su parti humano, e ta loke cu hopi di nan eigenlijk kier wak y nan ta gusta, dus lo ta great pa bay wak bo riba TikTok. Awor un campaña politico, e ta un tradicion di di desde semper, e no por bay sin su jingle politico. Anto mi ta kere ta propicio pa awe nos lansa e jingle di Xiomara Maduro, y mi no di bisa mucho mas, nos tin cu djis bay scucha e jingle awor aki. Anto esaki lo ta e jingle cu tin cu bay carga bo campaña desde awor te 25 di juni. Nos a bay scucha? Si. Nos ta gel, ken nos ta demostra cu Xiomara nos tur por conta. Nos ta gel, number dos ta e cos, Xiomara nos tur pa vota. Mira rond nos, mira e bandera gel nan waya cu honor. Di Noord pa San Nicolas, nos pueblo. Xiomara, mep number dos. M'a habri mi telefon un rato pasobra i den m'a haya e, prome ku nos a kuminsá m'a haya e letranan. Anto un ku a resaltá, Xiomara ta mi vos. E ta un responsabilidat hopi noble ku bo ta pone riba bo schouder pa ta e bos di di tur hende i mi ta imaginá ku ku hopi honor bo ta karg'é tambe. Ku hopi honor mi ta karg'é, ku hopi responsabilidat i ku hopi kurason. P'esei e kampaña aki ta ku kurason i karakter. Nos ta keda hasi e trabou aki pa pais Aruba, no ta mi so, ta ful un ekipo di kual mi kier hasi uso di e oportunidat pa mi gradisí mi tim, mi tim Xiomara ku hasi tur esaki posibel, tur esnan ku ta yudando mi, danki di kurason pasobra den e bida aki bo tin ku bida pa gradisí i mi ta gradisí nan pa esaki. I un pregunta hopi importante pasobra pa nos pa nos finalisá e e dia di awe, dikon esnan ku ta mirando mester vota pa Xiomara Maduro? Bon sigur e voto di konfiansa, pakiko pa ami, paso mi ta kere mi a demostrá ku un voto di konfiansa pa mi ta hopi importante. Mi a traha, mi ta traha tur dia, mi ta traha hopi i mi ta hasiele ku hopi kurason. Mi a keda den kontakto semper, mi tin tin e mesun number di telefon by the way di semper, nunka mi a kambi'é. Semper mi ta keda den kontakto, mi ta hasi e trabou aki mas ku mi mi por, dus na na lokual Dios ta brinda mi pa por hasi. I ya, na un manera serio, i ta un hende di tur hende. Mi ta kere esunnan ku konosé mi, i p'esei e programa awe tambe ta ku e meta pa boso por konosé mi, pa boso sa ken mi ta, di unda mi ta bin, kiko ta mi balornan i kon mi kier sigui bai dilanti. Pasobra un konfiansa, ora bo konfia hende ku algo, konfiansa ta un biaha bo ta haye, I p'esei e orenan pa mi, ora bo vota pa mi, e ta un konfiansa ku mi ta haya fe bo i mi ta trata esaki hopi bon, ku hopi seriedat. Dus esei ta lokual mi a bin ta demostrá i esei ta lokual si Dios brinda mi su sabiduria, su pasenshi, su forsa, lo mi kier sigui hasi pa Aruba, pasobra mi ta namorá di e pais aki, mi no ke biba ningun otro kaminda Ku no ta akinan, p'esei mi no ta wòri kuantu ora mi tin ku traha p'e, mi sa ku una bes si e trabou ta bai dediká pa Aruba progresá, mi sa ku nos tur ta progresá i ku mi yu i e yu di tur e otro hendenan tin un bon fundeshi pa nan por sigui biba na e pais aki ku nos ta yama nos Aruba Dushi Tera. Bo ta berdaderamente namorá di pais aki, bo ta stima su hendenan. Ami ke gradisí tur hende pa e invitashon, pero Xiomara e programa eigenlijk no a kaba ful ainda, pasobra tin algo hopi speshal pa bo. E persona ku p'e bo ta su solo i su strea kier duna bo un kariño hopi speshal. Mi stima mami hopi. Danki pa tur ko ku mami a hasi pa mi i e pais kinan. Dios bendiciona mami. Danki mi amor ta dushi. Dice mami tutu papa uy tutu papi ta mi dushi. Ethan, ma wak bo video, bo mama no tabata sa di esaki at all. No. Wak e ta bai gara su lenso un rato. E pica. Den e video Ethan bo a menciona kico bo mama ta significa pa bo y mi ta haye hopi great cu bo ta consciente cu bo mama no ta dedica tempo na abo so pero na na tur e yiunan di Aruba tambe. Correcto. Pero yegando na na e parti final di e programa mi ta kere bo sa cu bo ta un di e inspiracionnan di mas grandi di bo mama. Correcto. Bo ta un di e motibonan cu mas e ta persevera den su trabou pasobra e decisionnan cu e ta tuma Ta un kombersashon ku mi tabata tin kuné un biaha, no ta solamente na benefisio i bienestar di tur Aruba, pero pa wak abo tambe prosperá riba e isla. Dikon abo ta kere, i bo por wak ta kere den e kamera einan, òf bo por skohe un di nan, dikon pueblo mester vota pa bo mama? Wèl, pa kuminsá, no tin yun otro meskó ku mi mama. Mi ke men, nos tur a wak tur e logranan ku mi mama hasi. El a drecha pais ki el a, kon yama, den tempu di crisis el a el a drecha pais ki mane nos tabata ki bon no, por ehempel mi mama yega boom kla done. Desde esey pa bo ta ta claro e motibo pakico Aruba tin cu vota p'e. Correcto. Como un persona cu ta observa boso y cu a wak bo di chikito, mi mester bisa cu cu mi mi ta admira con semper bo ta cu bo mama. Semper cu bo haya chance cu boso bay cualkier actividad bo ta eynan. Dia di mi concert mes bo tabata tey, abo sinta den publico ta wak bo mama ta canta. Y mi ta haya great cu bo ta compronde cu bo mama su tempo ta bay pa pa goberna pais Aruba. E manera bo menciona te hasta ora bo sta cu vakantie e ta pendiente di su telefon pa yuda goberna pais Aruba. Dus danki Ethan, danki pa compronde, danki pa ta un di e fuentenan di inspiracion. Xiomara, danki pa e rato aki. E ta un placer semper di por combersa cu bo, e ta un placer di por topa bo. E ta un orguyo di mira bo semper presente na actividadnan y expresionnan cultural. Ami ta pidi bo den den nomber di artistanan y como un artista sigui hacié ta significa hopi y ojalá cu bo haya oportunidad pa por sigui traha pa e pais aki y cu bo por trece mas bienestar, trece mas progreso y trece mas adelanto pa nos pais. Danki. Danki pa ta awe huntu ku mi. Danki na tur esnan ku a kompañá mi tambe akinan, mi tim ku a hasi esaki posibel pa abo ku ta wak mi por ser a konosí ku mi. Xiomara, un suidadano di pais Aruba, un polítiko di pais Aruba, un mandatario di pais Aruba, I pero un hende, un simpel hende ku ta hasi e trabou aki ku hopi kurason i ku hopi karakter pa nos pais. Esei ta ami, mi ta spera ku den e programa aki e por a boso por a komprendé ken mi ta i kiko tur mi tin ainda pa ofresé nos dushi pida baranka Aruba. Hopi danki. Danki Xiomara. Hopi éxito, hopi forsa, hopi creatividad, hopi luz y hopi éxito. Amen. Na abo cu acompaña nos durante e rato aki, na publico presente, danki pa e rato aki. Mi ta spera cu boso tambe por a disfruta di e conversacion aki. Y na abo cu ta mirando, hopi danki pa acompaña nos. Y 25 di juni, ba scuche for di su mesun boca di con bo lo tin di sostene Xiomara Maduro, un persona cu curason, I ku karakter. Nos ta bai skucha djen un biaha mas i danki. Felis anochi.